Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-euq mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maqnarhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Kharjav-eu dawqtawv Miqyaer gharduq damnaeq ma, ngar maqnymr. Daefluf-eu Miqyaer, nawr-eu maeqshi ngaq-euq saflar ghaq dawqtawv, nawq-eu mirkhanq gharduq bipyeuf ma. Maqsaq ghawrluf-eu dawqtawvluf, Sanqpaq Miqyaer nawq-eu baqda, irngaeq lar ngae khawf daef-awr jawr-eu jeq, nawq-eu baqda nae ngar daefluf ma. Ngaqsaq ghawrluf-eu dawqtawvluf, Sanqpaq Miqyaer nawq-eu baqda, irngaeq lar ngae khawf daef-awr jawr-eu jeq, nawq-eu baqda nae ngar daefluf ma. Ngar kharjav-eu dawqtawv, Miqyaer gharduq damnaeq ma, ngar maqnymr. Daefluf-eu Miqyaer, nawr-eu maeqshi ngaq-euq saflar ghaq dawqtawv, nawq-eu mirkhanq gharduq bipyeuf ma. Ngar kharjav-eu dawqtawv, Miqyaer gharduq damnaeq ma, ngar maqnymr. Daefluf-eu Miqyaer, nawr-eu maeqshi ngaq-euq saflar ghaq dawqtawv, nawq-eu mirkhanq gharduq bipyeuf ma. Ngar kharjav-eu dawqtawv, Miqyaer gharduq damnaeq ma, ngar maqnymr. Daefluf-eu Miqyaer, nawr-eu maeqshi ngaq-euq saflar ghaq dawqtawv, nawq-eu mirkhanq gharduq bipyeuf ma. Nawq-eu mirkhanq gharduq bipyeuf ma. Nawq-eu mirkhanq gharduq bipyeuf ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, Miqyaer-euq yawsanr hawr-eu Jarlif yawoer lafkhoer-euq tsawrhaq deuq garkawv mae. Jarlif yawoer lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Miqyaer aqyawf nae tserdov taq-euq aqyawf-euq gharduq ngaeqdan-eu tsawrhaq deuq-anr saf baw-anr naeq-awr, daef-eu jeq bif-eu yawshuif shuif-aer ghae-eu Miqyaer-euq dawq shardawv naeq-awr bingaeq dan-euq mae. Aqyawfmaf Miqyaer-euq gharduq ngaeqdan-eu naeq-aer, Miqyaer-euq saevdzeuf hawr-eu Miqyaer-euq baoq khawf daefmawr-eu mae. Miqyaer, Irsaqleqlav tsawrhaq-euq ghanrcae muiq-eu yawsanr byan-awr, nuima keuv-eu tsawrhaq bidov lar-awr, sarjax aertaq-euq lof-aer bibyan lar-awr, baoq huiq-eu Miqyaer gar mr-eu mae. Tsawrhaq teudeuq-aq, Irsaqleqlav tsawrhaq-anr uvlanr nya-awr, gheu pyawr nya-eu zanqler paq-aer ghae-eu lafsawq ya-eu mae. Miqyaer-euq yawsanr nae, Yawsanr Miqyaer aqyawfmaf-anr sheuqghae-awr, aqyawfmaf Irsaqleqlav tsawrhaq-anr sheuqghae-eu mae. Aqyawfmaf zanqler paq-aer ghae-eu jeq mrnya-eu lafsawq ya-euq khoer-aq, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq, Irsaqleqlav tsawrhaq khawr-eu tsawrhaqzaq dawqtawvluf-eu zirga janrga-euq lafkhoer mawrlarni, tsawrhaqzaq-euq zaqsiq tsawrganr taf-aer dzaeq-eu lafmyawf lafmuv mrnya-eu lafsawq deuq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, tsawrhaq yawhuiq yawmawr heudeuq-euq khoertav khawf, Yawsanr Miqyaer jawrle-awr, aqyawfmaf Miqyaer khawr-eu Irsaqleqlav tsawrhaq-euq gharduq gar yawhuiq mrtaq yaf-euq mae. Tiq, tiq ghaq shaqsoq mae. Nyiq ghaq tiq ghaq guirjoeq aqda pyeuf-eu Girdoq mae. Smr ghaq tiq ghaq sanqpaq Daqbir mae. Oeq ghaq tiq ghaq sanqpaq Sawrlaqmoq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, tsawrhaq heudeuq-aq, huiq-eu gar mrtaq yaf-euq huiq-eu manr-eu tsawrhaq tiqdeuq pyeuf-eu mae. Shaqsoq-aq, ghaqkhav duidui-eu mae. Irsaqleqlav tsawrhaq-euq gharduq Pirlirtiv tsawrhaq deuq naeq-aer guirdeuv ngae, ghaqkhav-eu jeq nae ghawqmya pov ghaqler-euq mae. Girdoq-aq, Irsaqleqlav tsawrhaq-euq guirjoeq aqda tiq ghaq pyeuf-eu, nuima khaqduq ni anr-awr, Irsaqleqlav tsawrhaq-euq gharduq guirdeuv ghaq nya-euq mae. Daqbir-aq, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-euq sanqpaq pyeuf-awr, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr meuq yaq dae yaq deuq-anr maqaer, guirmaf deuq-anr maqaer, yawr maqaer sheuqghae nya-eu Irsaqleqlav tsawrhaq-euq sanqpaq tiq ghaq pyeuf-eu mae. Teumirnae, Irsaqleqlav tsawrhaq yawqyir navluf sanqpaq kharcaer ngae, sanqpaq Daqbir-anr dur-eu sanqpaq dovlar-awq, Daqbir-anr dur-eu sanqpaq geufmawf nya laer taef-aer aer-eu mae. Sawrlaqmoq-aq, yaqsiq tsawrganr paw bym-eu nya-eu yaqsiq tsawrganr ya-eu mae. Sawrlaqmoq-aq, Miqyaer nae bif-eu tsawrganr khawr-eu pyurshuir ya-awr, uqduq tanqnymr nymrma tsov-euq ghaq mae. Miqyaer tsawrhaq heudeuq-anr huiq-eu manr-eu tsawrhaq heudeuq-anr gar yawhuiq mrnya ni, Miqyaer yawsanr jawr-awr gar bimr-euq mae. Muiq-eu shawr-eu Miqyaer yawsanr aqyawfmaf-euq khoertav aqyawfmaf-euq lafkhoer khawr-eu jawqjawq-aer gar mrluf-eu byacaevni mawrlar-eu mae. Aqyawfmaf-euq khoertav yafkale-eu mae. 2 Lafsaqbaq yawhuiq 24 yawnyir 20, yawhuiq 24 yawnyir 20 lafkhoer aer-eu, pirma Yeqhawryaqdaq-euq aqli Zaqkaqlir khoertav Miqyaer-euq yawsanr keuvle-euq mae. Tsawrhaq khoerdeuq mawrnya gar aqyawf yawf-awr aer-eu, Aqjeq mirnae nawmaf Sanqpaq Miqyaer-euq aerdawq-anr maqnar hageuf-aer, yawqhar yawqha yaluf yaser ni mrluf te laer, Sanqpaq Miqyaer nawmaf-anr narhaq luf mae. Nawmaf aqyawf-anr byaerdzae-eu mirnae, aqyawf khawf nawmaf-anr byaerdzae-eu mae laer, Zaqkaqlir tsawrhaq khoerdeuq-anr aernaeq-eu mae. Aqyawf aqyawfmaf naeq-aer jawrnaq mrle-euq mae. Khoerngae, mqdmr lafkhoer Sanqpaq Miqyaer yaqle-awr, aqyawfmaf-anr dawq ngaeqcawq-eu mae. Morseq-anr biftaq-euq yawsanr tiqpav deuq aqyawf yur-awr, aqyuif aqtsu khoer 70 ghaq-anr bif-eu mae. Aqyawfmaf-euq khoertav yawsanr keuvle ngae, Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu deuq lof-aer aqyawfmaf gur-eu mae. Aerkhawf, tiqkhaer larkhaeq taef-aer aqyawfmaf gur-eu mae. Aqyawf aqyawfmaf-euq lafkhoer anr-eu byanle-euq mae. Lafmyawf lafmuv mr-eu jeq-anr tafler-eu noeqdov mrdov nya-eu yaqsiq tsawrganr dawqtawvluf, ngar aqyawfmaf-anr bif ghaq-euq ma laer Miqyaer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Jarlif yawoer dmq lafkhoer Yawsanr Miqyaer laer aerkeuv taq-euq 100 pov aerghaqni dawrcoeni aerkeuv taq-euq mae. Jarlif yawoer dmq lafkhoer muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-anr aerkeuv taq-euq 75 tsanr aerghaqni aerkeuv taq-euq mae. Aqdui-euq daefzir-euq lafkhoer keuvle-eu lof-aer durni, Miqyaer Yawsanr aqyawfmaf-euq khoertav lafnyir paw jawrle-eu mae laer aertaq-euq mae. Tsawrhaq tiq ghaq aer-eu, Tiqnan-aq, ngar dawqmaeq maeq-eu laer yawfler ngae, baoq heu ngaq-euq khoertav oe-euq gar ngar noeqmawr lar mir-a laer aer-eu mae. Ngaq-anr aqyawf jawr-eu zanqler paq-aer siqlar-eu mae. Khoerngae, ngar aqjox-aer yajanr-eu nga laer ngaq-anr noeq maqdov-a. Ngar parsar noeq haw ngae-aq, aqyawf aqjeq janrmawf-eu nga laer ngar aqyawf-anr dawqlaw nmr-aq ghaq law hawr ngaq. Aerkhawf, khoerngae nan ngar aqyawf-anr maqdawq-eu mir-a. Aqyawf aqjeq mrmawf-eu nga laer ngar maqsiq nya-a laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer gar mr-eu-aq, garma ghawqmya kanr ymq-awr gar mr-eu mae. Tiqkanr-aq, yawqkanr yawq navmaqtser muiqdzaeq-eu mae. Aqdui aqyawf-anr ghoenya ymqnya ni khawf, Miqyaer Yawsanr aqdui-euq khoertav oe-awr jawrle naeqlaf nya mae. Aerkhawf, tiqpov tiqnav-aq, aqdui aqjox-aer yajanr la laer noeq maqdov-a. Yawsanr Miqyaer yaqsiq tsawrganr byan-eu lafkhoer, tiqpov tiqgar tirgar hawr-eu tiqyamq tiryamq maqdur lerni, aqyawf-euq baoq lafsawq hawr-eu mrnya-eu jeq tsawrhaq-anr daeqbir naeq-awr gar mrnya-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Jarlif yawoer dmq lafkhoer, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-anr aerkeuv taq-euq 25 tsanr-aq, Miqyaer-euq Yawsanr aqyawfmaf-euq lafkhoer paw mrluf-eu gar aerkeuv taq-euq mae. Hawngae mawrlar-eu lof-aer, Yawsanr Miqyaer aqyawfmaf-euq lafkhoer paw gar tiqjeq nar, tiqkhaeq tiqyamq-eu gharduq taef-aer gar mrluf-eu gar mawrlar-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Jarlif yawoer dmq lafkhoer hawngae, Miqyaer Yawsanr aqyawfmaf-euq khoertav jawrle-eu-aq, aryamq baw mae. Gar mr ngae, gar mr-eu taeq ngae, garkawv jav ngae taef-aer, tiqkhaeq tiqyamq taef-aer jawrle-awr, gar khoer khmq bimr luiv-eu mae. Miqyaer Yawsanr jawr-eu aryamq-aq, arhu khawr-eu nymq-mr guiqlanq yawdzanr-eu aryamq-anr maqdur-a. Guiqlanq yawdzanr-eu aryamq-aq, nymq-mr mae. Yeqsur tsawrhaqzaq-anr kakhof-eu gharduq daefle-awr, gar mrluiv jir-awr, mq khoertav ghofdav ler-euq 10 nan byanlar ngae, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer bi oe-awr, Kali-anr kharjan-eu tsawrhaq yawqghaq navluf-eu khoertav bijawr byanle-euq mae. Kalizaq deuq naeq-aer aqmyanluf jawr-awr, Miqyaer-euq gar canmr luf mae. Iqnan nawr jan nar, iqnan nawq naeq-aer jawr-eu maqghawq-ir-a. Nawr shir ngae keuvni nawq-euq lafkhoer jawrduq dan taq-awr nawq naeq-aer jawr-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer dawqma sarjax yawoer-euq lafkhoer jawr-euq khoer-aq, nymq-mr Kali-anr jan-eu tsawrhaq naeq-aer jawrle-awr, jan-eu tsawrhaq-euq daefzir-anr nae maqghawq-ir ni jawr-eu dawqma sarjax yawshuif-eu lafkhoer aertaq-euq lof-aer maqdur-a. Heu-aq, Jarlif yawoer dmq hawr-eu Jarlif yawshuif dmq-eu lafkhoer, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer gar mr-eu aqjox-aer beugar nga laer mawrlar-euq mae. Jarlif yawoer dmq lafkhoer-aq, Miqyaer Yawsanr Miqyaer-euq tsawrhaq naeq-aer jawrle-eu jawrduq maqdan ni tiqkhaeq taef-aer jawrle jawrle-aer jawr-eu nga laer mawrlar-awr, Jarlif yawshuif dmq lafkhoer hawngae, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer Kalizaq-euq daefzir lafkhoer jawrle-eu-aq, jawrduq dan-iq taq-awr jawrnaq mrle-euq gar byacaevni mawrlar-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu deuq, Irsaqleqlav tsawrhaq-euq jirga janrga hawr-eu Jarlif-anr tafler-awr nae aqyawfmaf aqjeq mr-euq nga laer aqdui yawmuiq-aer ghovshaw nya-eu tsaq mae. Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu tsawrhaq, Miqyaer-euq yawtsaq yawdawr jeq dovlar nyani, Miqyaer aqyawfmaf-euq daefzir hawr-eu saevdzeuf ymq-awr, aqyawf nae garma toeqmaeq-eu lof-aer ngaeq-awr mrcaw-eu tsawrhaq pyeuf-eu mae. Yawsanr Miqyaer aqyawfmaf-anr cawba-awr, Miqyaer-euq danyar bigeuf-awr, yawqha-euq zir-anr daefluf-eu tsawrhaq-anr, Sanqpaq Yeqsur-anr taf-euq yaftaq-euq yawtsaq yawdawr garkawv dawqjawr bimr nya-eu mae. Aqyawfmaf yawqha-euq zir yawdaef daef ngae, yamq-anr daef-eu tsawrhaq-euq gharduq dawqtsaf dawqjawr jaq-eu mae. Aqyawfmaf muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-anr ghoe-awr nae, Miqyaer-euq nuima khawr-eu garma aqjox-aer jav-eu nga laer, tsawrhaqzaq-anr panmaeq naeq yaf-euq mae. Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer aqyawfmaf-euq lafkhoer gar mrluf-eu nya laer, Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu tsawrhaq deuq siqnya mae. Aqyawfmaf heulof-aer aer-eu mae. Sanqpaq Miqyaer-euq Yawsanr ngaq-euq khoertav jawr-eu mae. Heu-aq, aqyawfmaf-anr yawqha ngaeq-eu jeq, Sanqpaq Miqyaer-euq tsawrmyanr uqmov ngaeq-eu jeq pyeuf-eu ma laer, yawduq yawcir baw-eu mae. Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-aq, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq mrbyan-eu ghaq pyeuf-eu mae laer aqyawfmaf siqnya mae. Ghaq nae khawf maqngeur, baoq nae khawf maqngeur-a. Yawsanr Miqyaer baqdanae mrnya-eu mae. Zaqkaqlir yawhuiq 4 yawnyir 6, yawhuiq 4 yawnyir 6 lafkhoer aer-eu, heu-aq, Yeqlurbabeqlar-anr Sanqpaq Miqyaer nae aernaeq-eu dawq pyeuf-awr, baoq hawr-eu ghaq nae ghaqler nya-eu maqngeur-a. Ngaq-euq Yawsanr baqdanae taef-aer ghaqler nya-eu mae laer aer-eu mae. Aqyawfmaf-euq nuinoeq-aq, lawqkani ghae-eu mae. Tiqghaq nav-aq, aqyawfmaf tsawr uq jeq-a laer noeq-eu lof-aer, aqyawfmaf maquq-a. Yawqdzer dzaq-anr navluf tafler-awr nae, aqdir Miqyaer geufmawf-eu jeq hawr-eu, aqyawf-euq arpyar-anr tafler-eu Miqyaer-euq nuinoeq-anr, muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer siqnya-awr, Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu tsawrhaq-anr panmaeq naeq-eu mae. Miqyaer-euq Yawsanr jawr-eu baqdanae, aqyawfmaf-euq daefzir khawf parlar-eu mae. Aqyawfmaf aqjeq aqmyan pyeuflar-awr, aqjox-aer yamr la laer byacaevni ngaeqngaeq-aer, Miqyaer aer-eu lof-aer aqdir pyeuflar-eu mae. Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer aqyawfmaf daefngae yamq-eu gharduq tsaqni, Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu yaqsiq tsawrganr bif-awr, aqjeq keuvle ngae aqjox-aer yajanr-eu laer garma toeqmaeq naeq-eu mae. Aqmyanluf nuima lafkhoer nae noeqpov noeqpar mr-awq. Miqyaer jawrpaw ghoflar-awr, aqyawf-euq lafkhoer yiflar-awq laer kurluf mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, uqshoe yagaq dzeurlaf-eu deuq noeqtaq ma lor. Miqyaer Yawsanr-euq garkawv hawr-eu Jarlif yawoer-euq tsawrhaq deuq-euq garkawv mae. Noeqluf-eu lawqgawv, noeqtsov taq-euq khaqdzer ciqhaq lof-aer, ngaq-euq saflar tsaq paqlar luf-awr, yawhaiq yawdoer deuq javlar luf ngae, zaqguq-eu daefzir gardanr coeni, muiq-eu jaq-eu daefzir pyeufni, Miqyaer-euq dawq maqsar nya, caw tae hawr-eu yawq, yawhaiq yawdoer baoq deuq nae taqbi uvlanr lawr. Zaqguq deuq-or, zaqguq aryamq, muiq-eu shawr-eu daefzir bipyeuf lawr. Zaqguq deuq-or, zaqguq aryamq, poeqsawr lawqbawr daefzir bipyeuf. Zaqguq-eu daefzir gardanr coeni, muiq-eu jaq-eu daefzir pyeufni, Miqyaer-euq dawq maqsar nya, caw tae hawr-eu yawq, yawhaiq yawdoer baoq deuq nae taqbi uvlanr lawr. Zaqguq deuq-or, zaqguq aryamq, muiq-eu shawr-eu daefzir bipyeuf lawr. Zaqguq deuq-or, zaqguq aryamq, poeqsawr lawqbawr daefzir bipyeuf. Zaqguq deuq-or, zaqguq aryamq, zaqguq aryamq, muiq-eu shawr-eu daefzir bipyeuf lawr. Zaqguq deuq-or, zaqguq aryamq, poeqsawr lawqbawr daefzir bipyeuf. Poeqsawr lawqbawr daefzir bipyeuf. Ngar kharjav-eu dawqtawv, Miqyaer gharduq damnaeq ma, ngar maqnymr. Daefluf-eu Miqyaer, nawr-euq maeqshi ngaq-euq saflar ghaq dawqtawv, nawq-euq mirkhanq gharduq bipyeuf ma. Aqsaq ghawrluf-eu dawqtawvluf, Sanqpaq Miqyaer nawq-euq baqda, irngaeq lar ngae khawf daef-awr jawr-eu jeq, nawq-euq baqda nae ngar daefluf ma. Aqsaq ghawrluf-eu dawqtawvluf, Sanqpaq Miqyaer nawq-euq baqda, irngaeq lar ngae khawf daef-awr jawr-eu jeq, nawq-euq baqda nae ngar daefluf ma. Ngar kharjav-eu dawqtawv, Miqyaer gharduq damnaeq ma, ngar maqnymr. Daefluf-eu Miqyaer, nawr-euq maeqshi ngaq-euq saflar ghaq dawqtawv, aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma.